Thaum ntej us muaj ib tug txiv hmas tuaj mus yos noj nyob hauv lub hav zoov loj. Thaum nws hnov lub suab quaj quaj, nws xauj hlo ib puag ncig ua cas pom ib tug me nyuam nyob ntawm cov hauv paus ntoo. Nws thiaj li mus hais tias, kuv coj mus rau kuv tus poj niam tu. Thaum no tus rov pom tus rov nqhe heev, tab sis yog tus txiv hmas muab coj mus lawm. Thaum tus txiv hmas coj los txog, tus hmas hais tias, peb yuav tsum hlub nws txij no mus, peb muab nws lub npe tis hu ua Npis Npus. Thaum no tus mos mas thiaj li tau ev tus me nyuam Hmoob xws li yog nws xya. Thaum no tus txiv hmas thiaj li los tawb hais tias nej yuav tsum saib xyuas nws kom zoo, yog li no nws thiaj li yuav loj hlob tau vam meej. Thaum no tus tsov pom tus rov kuj nqhe kawg. Thaum tus txiv hmas thiab tus mos hmas los txog li no, thiaj li hais tias, muab tus me nyuam no rau koj saib xyuas rau koj tu, kom nws loj hlob thiab txi txiaj paub tes paub taw los ntawm koj. Koj ua tus xib fwb qhia ntawv rau nws nawb. Thaum no tus dais no thiaj li qhia nws nce ntoo, qhia nws nce ntoo, qhia nws kawm ruj ci mus muab muv muab ub muab no xaus rob ntoo noj thiaj li tsis tuag tshaib, thiab mus de txiv coj los noj tej. Thaum tag li no tus me nyuam loj zuj zus tuaj, nws kuj txawj tes taw. Thaum no nws dhia ceev heev thiab txawj ua luam dej heev. Thaum no nws mus nrog tus txiv aub no mus mus li no. Thaum no muaj tus txiv aub no nws dhia dhia, tus txiv hma no mus dhia dhia ces nws ho poob ntawm lub qhov no lawm. Yog li tus rov no nws tuaj pom, nws nqhe kawg hais tias nws yuav tau ib qho qab qab noj. Thaum no nws nyob zov zog, tus me nyuam Hmoob txawj txawj tes taw thiaj li tuaj nqa hlo nws mus lawm. Tus rov nqhe kawg. Thaum tus txiv dais qhia ib co khawv koob rau nws, nws mus txog tom tej hav zoov los nws thiaj li tsis ntshai ib tsam poob zoov. Thaum no nws kawm kawm nws txawj heev lawm nawb. Thaum no tus tsov tus rov thiaj li tuaj ntawm ib pab liab, thiaj hais pab liab hais tias, mus no, peb mus no, peb mus caum tus me nyuam Hmoob ntawd noj. Thaum tus me nyuam nws thiaj tuaj tom lub hav zoov, tuaj rauv taws. Thaum cov liab tuaj pom, cov liab thiaj li nqhis nqhis, thiab thiaj li muab nyiag coj lawm. Thaum coj mus nws qw qw los tsis muaj leej twg hnov. Thaum coj mus txog hauv liab lub tsev, hauv lub hav zoov, liab muab nws khi, cov liab hais tias, zaum no peb yuav tau ib co qab qab noj. Yog li no thaum no nws xauj xauj saum ntuj pom ib tug dav ya tuaj, nws thiaj li xav hlo hais tias, thaum tus dais, tus txiv dais ntawd qhia kuv, kuv nyeem cov khawv koob no, nws thiaj li nyeem, tus dav thiaj li hnov. Tus dav thiaj tias, yog lawv muab koj ntes kaw los? Ua li mas kuv mam li mus hais. Ces tus dav thiaj li ya mus hais, mus hais cov txiv hma thiab niam hma lawv tuaj pab nws. Thaum tus liab lawv coj mus li no, nws chim heev, nkag hauv cov liab lub tsev lawm. Thaum li no tus dav thiaj li mus hu tau mus txog ntawm nab thiab dais lawv lub tsev, thiaj hais rau lawv hais tias tus me nyuam Hmoob mag liab muab coj lawm, coj mus khi lawm, peb cia li mus pab. Thaum no lawv huam khaj heev. Yog li no dais thiab lawv thiaj li tuaj mus pab tus me nyuam Hmoob. Thaum tus txiv dais no tuaj mus muab cov liab nrau, cov liab thiaj li tuaj yeem swb tag. Nws ib leeg nws yeej mus tawm tsam txhua tus me nyuam Hmoob cov liab muab nqug mus nqug los. Muab kaw lawm thaum no hnov lawv sis ntaus sis ntaus nraum zoov. Muaj ib lub pas dej tus txiv dais ntawd thiaj li dhia mus rau hauv. Thaum no tshuav tus txiv dais ib leeg lawm xwb, tawm tsam nrog cov liab. Nws kuj yeej tag nrho cov liab lawm thiab. Thaum no cov liab los ua heev li heev, muab tsiam yuav mus tua. Thaum no tus txiv dais ntawm no nws nkag mus hauv pas dej ces liab tsis kav nkag mus hauv. Thaum no nab tuaj pab thiab. Nab tuaj yeem ua tau rau cov liab ntawd twb tuag ob tug thiab. Cov liab no heev heev kawg li, nce ntoo tag. Thaum no nab thiaj li tawm tsam nrog lawv, muab lawv tshuab rhuab pa ces lawv kuj tau cov taug. Thaum no tus txiv hma no nws kuj pom tau hais tias cov liab nyob ntsiag twb to tsis muaj ib lub suab dab tsi, nws thiaj li dhia tawm hauv lub pas dej. Yog li thaum no tus npe npus no thiaj hais tias, kuv mag kaw rau hauv no lawm, nej kav tsij los pab kuv hauv no. Tus nab thiaj li tib nplawm ko tw uas lub tsev tawg rua, tus me nyuam Hmoob thiaj li tawm tau los. Thaum no tus txiv dais los puag kiag rau hauv xub ntiag hais tias, ua cas lawv thiaj muab koj no, twb yog kuv tuaj mus txiav taws es lawv thiaj muab kuv ntes tau li no. Thaum no tus txiv dais khawm ruaj ruaj noog hais tias, me nab, twb yog muaj koj tuaj pab kuv, thaum no lawv pab tau, lawv thiaj li coj npe npus los mus tsev lawm. Thaum no tus tsov pom tus tsov kuj nqhis kawg, tus tsov ua tsis tau li cas. Thaum no tus tsov thiaj li ua ib siab khiav mus nyob hauv ib lub hav zoov uas deb tshaj plaws. Thaum no tus npe npus no nws kuj loj hlob ua tau ib tug txiv neej yawg. Thaum nws tuaj tuaj mus txog tau ib lub tsev, ua li cas pom ib tug poj niam Hmoob nrog tau ib tug me nyuam. Ces thaum no nws xauj hlo tus poj niam Hmoob coj ib tug me nyuam thiaj yog nkaus nws. Nws muab xauj ua cas zoo li thaum nws tseem me, nws thiaj paub hais tias yog nws tus kwv, ho tus poj niam ntawd ces yog nws niam. Yog li tus dais thiaj hais tias, txij li hnub no mus, koj yuav tau nrog koj yim tsev neeg nyob luag ntxhi ntxhi. Kav tsij nyob luag ntxhi ntxhi kom zoo mus, tus ko nws yog koj niam nawb. Ces thaum no tus npe npus no thiaj los puag dais ib ziag, nco heev thiab tu siab heev. Thaum no nab thiab txiv dais thiab lawv thiaj tau mus lawm, thaum no nws thiaj ua npais npais rau lawv lawm xwb. Ces nws kuj zoo siab hais tias nws los nrhiav tau nws niam thiab nws tsev neeg Hmoob lawm. Yav ntej thaum ub ces yog rov nyiag nws mus. Thaum no nws los nrog nws niam lawv nyob ua ib yim neeg noj qab hnav zoo.